Il était une fois un royaume un peu particulier. En ces temps très anciens, chaque membre de la famille royale naissait avec un don de magie. Utilisé pour faire le bien, ses pouvoirs faisaient prospérer le peuple de génération en génération. Un roi, aimé de tous, avait la capacité de maîtriser l'eau. Ce fluide étant la source de toute vie, son règne ne connut aucune sécheresse et la nourriture ne manquait jamais. Le mariage de ce monarque donna lieu à une fête grandiose. Son épouse était une belle femme, cultivée et tout aussi appréciée que le roi. Elle soutenait son époux dans toutes les épreuves dues à sa fonction. Le peuple était ravi d'avoir une reine aussi charismatique qu'elle. Le bonheur du couple royal était à son paroxysme lorsqu'ils apprirent que la reine attendait un enfant. La nouvelle se propagea vite au sein du royaume. Déjà, le peuple fêtait l'arrivée de l'héritier bien avant sa naissance. Serait-ce un garçon, un futur roi? Serait-il aussi généreux et bon que son père? Sans aucun doute. Serait-ce une fille, une future reine? Aurait-elle les qualités de sa mère? Le contraire serait inimaginable. Tous étaient désireux de découvrir le futur enfant, mais cette hâte n'était en rien comparable à celle des parents eux-mêmes. Il ne se passait pas un jour sans qu'ils ne discutent de la vie future de leur bébé. À quoi ressemblerait-il? Aurait-il les traits du père, de la mère? Comment l'appellerait-il? Tant de questions, dont une seule eut une réponse, assez rapidement. Le nom était déjà tout trouvé. Les mois s'écoulèrent dans l'impatience. Les saisons passaient, le ventre de la reine s'arrondissait. Bientôt, le jour de l'accouchement arriva. Tout le palais s'activait et le roi s'inquiétait pour son épouse et son enfant. Quelle ne fut pas la surprise de la reine de mettre au monde non pas un, mais 2 garçons. Malheureusement, cet effort lui coûta la vie, et elle mourut après avoir baptisé ses enfants. L'aîné fut nommé Noctis, comme elle l'avait décidé avec son mari. Le second eut le nom de Solis, tel le précédent souverain. Le roi fut bouleversé par la mort de sa chère épouse. Il ne savait s'il devait se réjouir de la naissance de ses enfants ou pleurer la perte de sa femme. Le peuple se lamentait de la mort de leur tendre et douce reine, mais souriait de la venue au monde de ces 2 beaux enfants. Les réjouissances furent de courte durée, car elles suivirent l'enterrement de la reine. Le roi ne se remaria pas. Les 2 enfants grandirent rapidement, aux yeux de leur père, bien décidés à leur donner 2 fois plus d'amour pour combler l'absence de leur mère.